Prezidente Konsellu Administrasaun Fundu Infraestrutura KAFI, Gastão Sousa, atuál Ministru Planeamentu, Investimentu no Estratéjiku, MPE, segunda ohin realiza reuniaun daruak ho membru KAFI sira iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, no konsege aprova projetu emerjénsia 30 resin, inklui monumentu Lifau no Jardín Oebau. Autorizasaun despezas ba projetus saúde nian, ensinu superiór nian, obras nian, no mós ba projetus balu ne'ebé ke durante ne'e Primeiru-Ministru la'o ba podér lokál, haree eskolas, postu saúde ne'ebé ke urjente tebes, ne'e mak ami aprova ne'e. I no mós aprova mós rezultadu projetus ne'ebé halo konkursu tiha ona. Ne'e dehan katak aprova tiha para entidades adjudikantes sira bele asina kontratu i hala'o obras ne'e ba oin. Ida-ne'e ohin, ida-ne'e la iha projetus foun ida-ne'e. Ida ohin aprova ne'e mak ida ba Institutu Politékniku Betano, atu hahú nia konstrusaun ona, tenke asina kontratu, ida fali ba estrada Balolotoe, Oe-Liu Balolotoe. Ida-ne'e mak aprova ohin. I tempu badak bele asina kontratu. Hotu sira seluk ne'e ba halo estudu DD ba balu ba postu saúde, i balu atu halo DD ne'e detail engineer design, atu halo dezeñu lai ba projetus balu. No mós ba irrigasaun Karaulu. Inklui mós portu ba ikan nian ka? Portu ba ikan nian ba halo DED. Finaliza dezeñu detalladu. DED. Mas hira karik? Mais ou menus hira, ohin aprovasaun projetu ne'e hira? Aprovasaun projetu, ohin saúde nian 24 projetus. 24. Ne'e ba autorizasaun despezas. DED tolu, portantu, kuaze 30 e tal projetus mak aprova ne'e. Entaun, sira ne'ebé mak alokadu iha Fundu Infraestrutura, maka Lifau, Jardín Oine, ho tan muru protesaun ba ponte be MFF ne'e de'it. Sorry, sorry. Monumentu ne'e posibilidade sei reabilita ka, sei kontinua ka? Ne'ebé? Monumentu Lifau nian. Sin, posibilidade. Obrigadu. Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu, nu'udar membru KAFI, konsidera aprovasaun ba projetu 30 resin iha reuniaun daruak ne'e preenxe duni kórum ba desizaun finál. Reuniaun iha ne'e ne'e iha reuniaun rua. Reuniaun KAFI, ho reuniaun FED. FED ne'e fundu ida ba autoridade iha Oekusi ne'e. Agora ha'u membru KAFI, Konsellu Administrasaun Fundus Infraestruturas, ha'u mós membru ida, mai para atu haree projetu lubuk ida, pode ser ohin ko'alia ona be prezidente KAFI, maun Gastão, ministru Gastão, iha projetu lubuk ida, husi saúde nian, iha ensinu superiór nian, iha obras públikas nian, ne'ebé ohin aprova projetu lubuk ida. Mas tanba membru KAFI ha'u tenke mai. Tanba se lae ohin la preenxe kórum, tanba Exelénsia Ministra Finansas la iha. Membru KAFI ema na'in-haat. Agora Exelénsia Ministra Finansas la iha. Ha'u iha ne'e, pelumenus ami na'in-tolu preenxe kórum para atu foti desizaun ruma ba desizaun KAFI nian. Entretantu, membru KAFI ne'ebé partisipa iha reuniaun ne'e mai husi Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Ministra Saúde, Ministériu Obra Públika, Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, Autoridade Nasionál Komunikasaun no seluk tan.